Satu, cek, satu dua, satu dua.
Wis. Situ ah, situ sini Pak. Cari kan usaha dan atau siapa yang pendeta kacaan? Gak pegang kok. Sini sini sini. Dah. Dia mesti ada dia. Kakak ibu. Cek, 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 cek.
Horas madihita saluhuna Uriani tuhata tapasonang maroha dohot pikirata asa masuk hita tu acara partang yang ngata marede mahita sian buku ede nomor 12 ayat sada 1 ayat tolu.
hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Ay ibana hapatean jala parmulaan dinasa na adong, natamado ibana dina tinogihonon na torop anak tuhasangapon, padenggaton sun induk ni hangguluan na sida, marhite hapursuhon. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan de bata ama ni saluhut para si rohaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang manjua ho mangalehon anakmu nasa sadai, Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa, asa taunon na haleaon do siya ni bagi sahat rodi hau na pinarsilang, say tu pahi mahami marhite-hite asi ni roham, asa margugu hami, jala marbenge ni roha sohon anak kaholongan ni rohami ni akka disitaunon, asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di parbadia marhite-hite hami. Amen. Tatangihon mahata ni debata epistel di partangyangata bornginon, ima natar surat di Yesaya 55 ayat 10 sahatu ayat 10 tolu, marsikap soring mahita macahasa. Ay songon hadada buni udan dohot abolas yan langit, jala dada mulak butitusi, da jolo dibornohi tanoi jala dipagabe asa martuburi, jala dilehon boni tu halak panabur dohot roti tu halak na mangaton. Iko songonido hataki na ruar sian pamangaku dang mula buti tuau. Iko bahenon na do lomo nirwaku jada majadi tunahutongos. Ay ikon di bagasan las ni roha hamu borhat, jala di bagasan hadameon hamu pataruon, pangiaron ni akadolo do robean suarana marulopolop di jolomuna, jala na sahau di ladang martopak-topak tangan. Sika ni data-data tubuh masaniku, jala sika ni latong tubuh mabungana khusus. Ima bahen barita di goar ni Jehovah, bahen tanda saling lilingna naso olo hambar. Ido sahakna, martua doakan na tumangihon hatan di bata jala nau piopsa. Amen. Tabige makor paropuan.
Marende mahita sian buku Ede nomor 25 ayat 1 ayat 2. Damini debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhuna di hamama nami doina nami tetangi homahatani Tuhata di pemuhai di pertangyangata di tonga-tonga ni huriata di taonon tajaha mahatani Tuhata sian Matius bidu 10 tolu mamuka mesian ayat 10 walu saha rodi ayat 20 tolu. Matius 10 tolu ayat 10 walu saha rodi ayat 20 tolu hujahau kami ma tapayu ihuk mahatan itu hatta songonom ma ope tangihon hamuma upama taringot tu panaburi tuganup na ubege hata harajauni anggoso di atusi rodo parjahati mangarapasi nasinaburhon turohanai ima nasinaburhon tudalani alai nasinaburhon tunabatuon ima na ubege hatai gabe manigor lasma rohana majakon alai dang marurat di bagasar rohana par satokina do ibana ay pitor targasip do rohana dina songgop hapor suhon manang pangaleleon siala hatai alai anggona sinaburhon tu parsi hupian ima na ubege hatai gabe pakol sohononna di akka na dihasianganon dohot hamoraon si pangasii ido mamisati hatai jadi dang saut marparbue alai anggo na sinaburhon tutano na denggan ido na ubege hatai jala diatusi las ido na saut marparbue ia parbuena 100 lopi do na deba 60 lopi do na deba 30 lopi anggo na deba ima sahat ni hatan itu hata dihita dia mau kamang do taminang di upamaho Tuhan Yesus do hatani debata ima songon boni hatani debata songon boni firman Tuhan itu seperti benih molo denggan partubuni boni i
ima hatani debatai gabe jala otta putih hotama parbueni hatani debata molo denggan pertubuni boni gabe dapot tama parbuena adong na 100 lopit adong 60 lopit adong na 70 lopit lapatanna bahwa memang dari satu benih dia akan menghasilkan banyak buah ketika kita mau untuk hidup di dalam firman Tuhan. Nah nidok na disima memang bahwa memang macai argado hatani debata. Macai argado hatani debata di tonga-tonga ni parnguluat tahun ala silehon-lehon ni debata di hita. Firman Tuhan itu begitu sangat berharga. Molo tajahan kening di epistel tai di Yesaya 55 didok debatado bahwa memang hatani debata naruar sian pamangan na debata ikon majadi dok. Firman yang keluar dari mulut Allah pasti akan terjadi. Jala ikom mangalehon hangulua do tu akan nama kaporsiai hatani debata. Firman Tuhan itu akan menghasilkan buah. Pasti akan terjadi setiap firman yang diucapkan oleh Allah. Jala sianodo nang taboto dia muak kamang do taminang bahwa memang sasitong na hatani debata na tatangihon jala na tahapursiai adong do prosesna. Ada proses daripada firman yang kita dengar. Molo disabur boni totu dang migor mar parbuei. Adong do proses na ikko didalani saha tu namar parbue. Molo tajakon hatani debata, molo tatangihon hatani debata, tahanguluhon hatani debata, totu adong do proses na saha tu namar parbue. Imariko ni haporsyaon, imariko ni pakirimon, imariko ni pos ni rohata di hatani debata. Molo Apostel Paulus madok au mananom Apolos laho pabornokon alai debatado nabatubuhon. Allah lah yang memberikan pertumbuhan. Artinya firman Tuhan akan melalui proses. Sehingga dibutuhkan kesabaran, dibutuhkan iman, dibutuhkan keyakinan, pengharapan akan firman Tuhan. Dia mau kamang do taminang di bagasan upama ni Tuhan Yesus nakaning na dipasahat tu hita di dokma sarupa do yang go sumber ni bonii. Benih yang ditabur itu adalah benih unggul. Sama benihnya. Alai boy do gabe marasing-asing yang go pertubuna. Benih sama-sama benih unggul. Tetapi pertumbuhannya akan berbeda. Di dok makaning disi adong do nasosanga do pe tubu nunga migor di parguti pidong. Adong nasatoki tubu do pe alai migor mate alani tarhapit. Adong natar dang boy marurat alani disuan dia kebatu ninna. Alai adong dotong bonii nagabi majadi marparbue ala dibahen di tano na denggan. Dia mau kamang do taminang neng dohonon na disi bahwa memang denggad do bonii alai moloso di tanom di inganan di tano na denggan totu dang adong parbuena. Songoni manang hita na manangihon hata ni debata. Songoni mahita nang namangukanguluhon hata ni debata. Nakaning didok na parjolo songon boni do. Songo boni na madabu di dalan wahado tutu songoni do hita na manangihon hata ni debata. Apakah kita akan seperti benih yang jatuh di jalan asal ma ditangihon asal ma dibege jamita alai dang adong rohana lahu mangatusi. Dia hanya datang ke gereja, dia mendengar khotbah dan dia pulang, dan itulah rutinitas yang terus dilakukan tetapi tidak ada perenungan akan firman yang didengarkan. Di BG alai dang adong laho roha laho mangatusi dang adong rohana laho pabagason dia do lapatan ni hata ni Tuhani di tonga-tonga di ngoluna asal maroi mana marminggu asal mana ro partangyangan dungi ditangihon las basongonima
Tidak ada niat untuk mau merenungkan apa sebenarnya yang mau disampaikan firman Tuhan di tengah-tengah kehidupanku. Olam mebege alai dangadong di pahusor-husor di bagasan rohana. Ima boni nabadabu di dalam nakaningan. Itulah firman yang jatuh di jalan dang sanga dope nanggo tubuh. Nanggo urat na peotik dang arong dope na haluar nungamigor di pargut pidong ninna. Ya begitu saja rutinitas. Datang dan pergi. Datang dan pergi. Ya firman itu juga datang dan pergi begitu saja. Dang arong nanggo otik. Napaduahon manang songon boni na madabu di batu ninna nakanin disi. Madabu di batu. Moloon nung nga ditangihon hata ni di bata. Jala diuji mana loho-laho pahusor-husor di bagasar rohana. Olo tutu bohaman kan. Icobay mana loho makanguluhon hata ni Tuhani. Alay pitor topuma adong ro akahapor suhon. Di tonga-tonga ni nguluna. Ubbal gama biar ni rohana di hapur suhoni. Ubbal gama biar rohana di hamaoloni. Sian hata ni debata. Ola satokid do marurat alai nung ngamigor mate alani akalas niari. Dia berusaha untuk merenungkan firman Tuhan. Dia berusaha untuk pahusor-husor hatani debata di tonga-tonga ninggoluna. Alai Roma akan mauli di tonga-tonga ninggoluna. Migor magoma hapor siaonna di hatani debata. Holan na marukil holam mambusi sao may mana di tonga-tonga ni nguluna. Museng di si adong do nabadabu di parsihupian. Dia tu sidonian hata ni debata alai lam leleng lam gabe matema hapor siaonna di hata ni debata alani akka hagio ni portibion. Ditangihon di mana hata ni debata, di pahusor-husor di mana, diuji mana lah makanguluhon hata ni debata. Alai di tonga-tonga ni akka pardalan ni nguluna, di hapor sei mana do hata ni debata nama dok pangido ma sai na lehonokku do ninna. Tuhima sai na ukapokku do ninna Tuhani. Sai pos rohana di hata ni Tuhanon. Alai sai tarpai mai mana leling mai ninna. Apa adong ma aka hagio ni portibion aka ulaw na sodenggani namadok mabain hatop mamora namadok mabain hatop dapotan aka pacaria doho akalan na asing gabi tong ma dioloi aka ulaw na sodenggani. Tidak ada pengharapan yang hidup, tidak ada penantian kesabaran akan firman Tuhan. Ujungnya lasongonima magoy mana alai dok mamuseng di si adong do museng boni namadabu di tano na denggan namadabu di tano denggan imana mabege hatan di batana di pahusor-husor di bagasar rohana na di pabagas imana laho pangatusion na di hapor siaon nai ima songo boni namadabu di tano na denggani rope akka parukilon rope akka hasusaan setok tong do di bagasar rohana jauh bado si parmahanau rope akan namaoli di tonga-tonga ningoluna di do imana do jauh bado pangurupio diau rope akan namaoli di tonga-tonga ningoluna di do imana ma molo debata dongata isema alotta inne mana ima natok tong makanguluhom atani debata molo rope si bolis lah manguju ni mana ahado ido imana ma holan sian Jahoba de batado akka nauli na denggan si jalo oku. Hanya dari Tuhanlah segala berkat yang melimpah. Dia mau kamang dot taminang di tonga-tonga ni parpunguata di bagasan Bornginon las omma hatani debatan alaho paburhato kita laho
madalani tahun 2022 on di tonga-tonga ni aka pertangyangan dan sepatu pau di tonga-tonga ni huriata takas hatani debata lahu paparahatok kita paingotok kita rikok ni hatani debata di tonga-tonga ni nguluta molo memang ta hanguluhod do hatani debata molo memang ta jalo do hatani debata ta pahusor-husor di bagasan ngulut taon taingok ma songona didok ni Tuhan Yesus bison hatani debata songo boni doi molo dinggas ta suan boni marparbue do ditikina. Kita harus percaya firman Tuhan itu adalah benih. Ketika benih itu kita tanam dengan baik, maka benih itu pada waktunya akan menghasilkan buah yang berlipat ganda. Amin. Martanyang maita. Mau lihat tema Tuhan di pasahak rohanami di asi dohot holong ni roham. Nunga hutangnya kami Tuhan hatam di bagasan pertanyaan nami di Bornginon. Paingotok kami Tuhan natok tongdo mangulu hatam di tonga-tonga ni ngulu nami. Ikom majadi do hatam di tonga-tonga ni ngulu nami. Pahok rohanami Tuhan haporsion nami. Asalam uhangulo kami Tuhan hatam nabadiai. Ala ido hangulua dihami. Paringgas rohanami Tuhan laho mangguruhon hatam nabadiai. Ala ido dalan nami Tuhan laho mangatusi laho boy Tuhan madalani aka are-are ni ngulu nami. Didok hatam do Tuhan songon boni do yang ko hatami na ikom marparbue na denggan di tonga-tonga ni ngulu nami di tikina. Macay arga hatam na badiay Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami. Atong Tuhan leho dihami ringgas ni roha, leho dihami pangatusion na denggan. Tung tarbay kami Tuhan laho manangihon pahusor-husor hatam na badiay di bagasan ngulu nami. Jalatung dihanguluh roha nami Tuhan. Asa marparbue hatami Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami di tikina. Atong Tuhan di bagasan Bornginope dinahupatupahami pamuhay di partangyangan di tonga-tonga ni huriam. Totong ma Tuhan upasahat kami diri nami ruas ni huriam di bagasat tangamu Tuhan. Asa totong dilehoko dihami ringgas ni roha. Asa dilehoko dihami Tuhan todimi. Asa totong boy hami Tuhan marparsauran marhite partangyangan na pinatupan ni huriam. Tungboy Tuhan marguru hami di hatam totong di tonga-tonga ni pernguluan nami marhite akka partangyangan na pinatupa di tonga-tonga ni huriami Tuhan. Di bagas satikyo Tuhan hupasahat tami ma nang di akka ruas ni huriam di akka saluhu na Tuhan pos rohanami Tuhan na di akka bagasan parsahiton hupasahat tami tu bagas satangam Tuhan. O totong na mga lehon hamamalum ni akka parsahiton papos rohani na sida marpakirimo tuho Tuhan. Lumobi Tuhan di bagasan partikya sonario Tuhan di akka cuaca na sodenggan torop akka na di bagasan akka parsahiton pos rohanami Tuhan dilehoko nang akka gogo buy hami Tuhan laho totong di bagasan hahipason di tonga-tonga ni akka pardalanan ni ngulu nami. Atong sahat di homa daging doho tol di nami di bagasan Jesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Ya, mari dehita sian ede nomor 206. Nang adong
Tabigima kor ama Ebenezer.
Marede mahitasian buku ede nomor 815 ayat 3. Nangyang pangudiano. Dapat sadar hata martang yang mahita. Debata Jehovah amanami nama bangsa di Banua Gijang. Puji-pujian dot hamaloteo di sobahan rahanami tuho ali Tuhan. Siala padongan yommu. Pangaramotiomu dot pangiring-iringommu di ngolunami di bagasan sadarion ali Tuhan. Dina mangula akasilunami hami di bagasan sadarion. Toktong dohami di ramotiho jala di pasu-pasu ali Tuhan. Tarlumubim ali Tuhan di bagas setikion di borngin nauli na pinasahak mutu hami ali Tuhan. Bui hami ruas HKBP Makasaron ali Tuhan. Bui marpungu naksosadia pe sian ruasmi ali Tuhan. Ima nama dohoti pertanyaan pamuhai di huriami. Mau lihat tema diho ali Tuhan. Ala nunga bui hami di pasat ho di bagas joromon. Ima songon sada kerinduan lungun ni rohanami. Lau mamuji pasangapa guarmu nabadiai ali Tuhan. Marhite pertanyaan nami di bagas sabornginon. Mau lihat tema dihatam naong pinasahat inaposom ali Tuhan. Hatam nunga disaburhon tu pertanyaan nami apalah di bagas sabornginon. Namangido mahamit ho ali Tuhan. Asaho mana mamaso-maso hatami ali Tuhan. Suat tomai di bagasan rohanami ali Tuhan. Bai mai marurat marperbue jala marbuah ali Tuhan. Asabui mai tubuh di bagasan rohanami. Jala bui mahatami no kubigi hami ali Tuhan di bagasan bornginon. Hulaho kami di bagasan ngulunami siganu pari ali Tuhan. Pasu-pasu mana posom amang pandita lubis ali Tuhan. Naung pashaton barita nauli di pertanyaan nami apalah di bornginon. Pasu-pasu ma pelayanan ali Tuhan. Pasu-pasu pakkebasion na pasu-pasu nang keluarga sonang ianakon na sonang keluarga nasida na sorap ho nasida ali Tuhan. Homa totong nama makin aposomon ali Tuhan. Songod dalamu lau para ratu barita baik di gerejaon songon ipe di lingkungan na ali Tuhan. Asaho mana margogoihon na mga leon habistaran habisuhon song na kasihaton ali Tuhan. Asa anggit mali Tuhan marhite na posomon la martaba-taba matutu akajolma na wugoy manadaho di bagasan nguluna ali Tuhan. Tuhan totong dari kami mangido Tuhan ali Tuhan ima songon topik manang dua pokok doami ali Tuhan ima di pertanyaan nami di bagasan bornginon ali Tuhan. Takas di bawah ali Tuhan. Negara bahkan bangsa nami ali Tuhan songinang kota Makassar ali Tuhan. Na toktong do pedilanda COVID-19 sia ali Tuhan. Na mangidoh mahami tuho ali Tuhan. Tukpe songonok kedan di kota Makassaron ali Tuhan. Ala yang hami ruasmu na porsiat ho ali Tuhan toktong do hami di bagasa padonganyomu ali Tuhan. Ho matoktong ali Tuhan na mga leon. Hagogon ni roha di hami ali Tuhan. Unang magabi ala ni kopi 10 siyon ali Tuhan. Gabi makurangi may tuha porsiyaon nami ali Tuhan. Unang may gabi makurangi tu haroro nami ali Tuhan. Lau mamuji pangasapa guarmu na badiay
alai bay masongon di hamil Tuhan dituktuki rohanami oleh Tuhan asabui hami marhite aka pandemi COVID-19 sion oleh Tuhan lam turinggas nama hami majogor munabadiai lam turinggas nama hami pasato diri nami toho oleh Tuhan napos dorohanami oleh Tuhan molo hami marpahapo rusak toho oleh Tuhan molo hami mapasato diri nami toho napos dorohanami oleh Tuhan hodotong nama dongani hami jalan padau aka sahiti sia kami oleh Tuhan Tuhan songoninang di program di kerja ni HKBP Makassaron ale Tuhan na kotopo kami di rapat huria di sonang rapat paralado pe ale Tuhan tong do pasatan tutang amun abadi ale Tuhan AHP program kerja ni huria mon ale Tuhan koma totong nama dongani hamdi nama ngulah hosa ale Tuhan dia ka pelaksanaan program pe ale Tuhan homa nama dongani hami homa nama jongjongi aka ruasmu ale Tuhan di nama dalani aka program kerja ale Tuhan asanggia tele Tuhan boy merdala do dengan di bagasan hadamion do telas ni roha ale Tuhan anggia male Tuhan marhita ka program kerja nong ditotopod di huriamon ale Tuhan boy may mandabai aka silas ni roha di bagasan rohanami be ale Tuhan terlumuboy ma di bagasas joromon ale Tuhan homa na pargogohon aka panitia aka kaitegan hape na hulo kami ale Tuhan di bagas joromon homa na majong-jongin na maliator ni pikiran ale Tuhan asanggiat boy mardalan sude do dengan Tuhan songoninang di bagas satikyo ale Tuhan totong hami mangido tu ada pamuna badia ale Tuhan dia karuasmu na di bagasan parsahiton ale Tuhan memang di bagas satikyo ale Tuhan na hualami hami do songon cuaca na orang dengan ale Tuhan alai meloturong arok pihak karuasmu na di bagasan parsahiton ale Tuhan na parsahito di bagasan sadarion ale Tuhan songon suara di tiktimu na di hari minggu ale Tuhan tong do kami mangido tu ada pamuna badia ale Tuhan asaho mana masuk ale Tuhan disudi aka proses pengobatan di rumah sakit bahkan dari bagas nasida BP oleh Tuhan kau mana masuk oleh Tuhan dia kasih panganan dot obat nadi pangan nasida bay may songon perhatian dalammu oleh Tuhan lau pamalupo sahit nasida sian pamatang nasida oleh Tuhan asanggiat ma oleh Tuhan dia ke ari-ari naneng roh di minggu-minggu neng roh oleh Tuhan buh kami marsada ni roha lau mamuji pangsangapok warmu nabadiai di bagas joromi oleh Tuhan mau lihat tema di oleh Tuhan ala nungabu kami di pasada di bagasan bodarion ale Tuhan pasu-pasu mahami saluh nanarong di bagas joromon ale Tuhan ko mana pada wakamarasong na kaparsa itu siya kami ale Tuhan di na mga lakapi haminon ale Tuhan nang bagas tu bagas nami beli Tuhan iringir kami di baralan nami patarusahat mahami ale Tuhan di bagas nami di bagasan hai pason pada masong akamara siyan hami ale Tuhan ale na markos ni rohado hami ale Tuhan na rohami mangiru pangurupiyot siya ko ale Tuhan na wido hami hipas di bagas nami be di bagasan boronginon ale Tuhan asaboy tutu hami musul ale Tuhan pasidokon ari nami istirahat nami ale Tuhan di bagasan boronginon asaboy hami musul di hari marsugot dungo di bagasan hai pason dot las ni roha ima di namangula akasilo nami pasu-pasu nang pinasamu di hami be ganu marsada-sada ale Tuhan ale ni ale Tuhan disude aka perngemulan ningulu nami ruasmi ale Tuhan totong di upasah tami napos lurah nami korona mangalehon na dumenggan di pengurul nami imahami tadana nong martuhan jalas mamuzi pangasapo guar munabadi jalo matang yang nami oleh Tuhan holan mangasawan koran amu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Marede mahitasian buku ede nomor 470 sada ayat sada doho uduna hu mata papungu peleata. Upili Jesus dongaki lama Lama ku doiba
Tonjong Mahita. Jesus Oloku Rodi Ajalu Jesus Deo Amate Mangolu Dingongoluku Rodi Ajalu Jesus Deo Amate Mangolu. Tatangyak ko mapiliat tamartangyang mahita. Ali di bata ama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhu sileho-leho na dinggan doho nasa ulibasa na maul diutus. Hupasahat hami masiyan na nilehom mitu hami pilian nami tuho. Say jalo megabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilianon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toldim. Asalam hutad hami godang ni silew-lew mitu hami. Asalam girgir hami madop mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rahmahita mangidoho di tangiyang aliama nami. Aliama nami na di banua gijang say pinorbadia magwarmo. Sero maharajaumu, sesau malomo ni roham di banua tongosongo na banua gijang. Leo matuhami sarano hanguluas apare. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan amar dosa tu hami. Unang hami togyo tu pangujunan. Palua hami sian pangago. Ehuna punah harajaon. Dohot hagogoon. Rodia sangapon saliling-liling na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohan di bata ama. Dohot parsauren to di purbadia ma na mga dongani hamu saluhutna. Amen. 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 Oras madita saluhutna. Selamat borgim mahita. Adong go? Oh iya, adong do di para di huriata sagu-sagu. Asa tapai mama. Ini Amang nggak tahu siapa punya tadi ini Amang. Ini. Amang punya? Amang? Iya, saya nih pernah. Mantap. Happy, sini dulu.